kale. Inde. Akataka kuatirana. Eya. Until Jesus come. Ufikira kudani kugoma akuya zadani antu azabu yona kanija koma lero mama bamena kubala kuya kukute Malawi watu takulandirani pano pa YouTube channel. Osayiwala kupanga subscribe, like and share. African doctor. Mabodo amene wawa. Bali mankhwala osiyana siyana. Aliyense amabwera ndi fuko lake. Adokota athu tikwaona ndi amene. Bigman. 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 Dokota mafundeni. Amene ndadoka kunjanja. Aliyense akabwani matenda ake. Monga ndikuona apawa. Ndamauka. Amene ndikwadziwa. Mukwaonapo ndi mvunguti. Munthu kamapwetekedwa mimba. Kutenga amene kuphika. Kumwa mimba mwasiya. Awa mukwaona apawa awa. Imene mati jinja. Mankhwala achifuwa. Munthu ukukhosomola kwambiri. Kutenga jinjayo ndikusakaniza ndi mandimu, kanchere, kasoda ukayika mukapu. Ndithu kumwa chifuwa chonse chimata. Ife Amalawi tinazolowera Malawi watu. Ndesi lufuna kutuluka kwambiri ya. Timafuna tikhale Malawi momwe. Ndiye nozina ndizina mukuzona apazi. Adokota waona mlanga tekunene. Koma ndithu yeni ndizimenezi. Ndithu eyedu ndekani yake. Ndithu Zocha pandupi. Monga mene mutu monga mnyalire. Malinga mene mutu. Ntenda imei mata kuna kuberabu. Ngati mutu kuna zilengo matenda mankhwala jali. Ila zilengo kuna telekeza muna kakusura janjani. Wali zindizo siyana siyana zimene zinapezeka malo. Bali makuchapa tina mwana pepo anasura njana mawakadu. Nosezo zilipari. Zilipompano. Ndeti kalwa kuzina Sangasia wapo ni palinga. Kumanu mundu akafuna kutandifuna zakuti timata kukhala mwa audeka muno ndukambira nezimene mudakurani afati mutandikise mwana mwini. Ine ndine dokta mtengo ndimozi ntchito zosiyana. Zina lina noti mwana ali mtengo. Ndiwo khala kumana pano bisera muno kunjani. Tumayi wanga. Ndetunde. Ndakunyadirani. Sure. Mpagula bumba amene panga ine kumakwela tukoma ndiye madusa mbalise uko monga makwala zimaya asikana timafuna tauze awawa Azimayi za Mozambique sisi mapezeka chisawa zabu ndizo kukosa kusiana zona Ndeko kama kuti Mr. Dogo Njanje kubisere ndeni mwino wake. Ipenda kunyadira. Timozi mozi. Itu. Amina kusama. Timozi mozi mozi. Nziko bambane. Mamu. Nziko mozi mozi. Nziko abu. Nziko mogambi. Nziko madoko. Ntokoza ndiko. Nziko. Ngamene munerango. Tabula kuno kunjanje. Kuti tidzacheze ndabale athu. Masopina tikula zina zazimuno. Ndiye nayo tikufise mmote. Akatunda amene akuti first size yoti afike pamene papa muzigulisa. Kodi kumene muchokera kumapezeka. Kale ndikazi neziboneka ya iyi nditula kuya Rogo malo ambe madomi mabanyi bali Kulani ndiwo ndiye ndio ndipo wabwino wa fresh ife ndife Amalawi watu Malawi watu timanyadira
Malawi watu timasangala. Tunabadila konku. Kuli ya konku no kuzakira so. Tibe kopita. Sister ni mwana wa Mungu. Omwe kwa vumbwe. Omwe. Kumenda kumachuka kwambiri kuti kulizama vegetable. Acha nene papata. Ama zuwa mali zoli mali. Ni mwana wa Mungu. Ni mwana wa Mungu. Yeza mpiwa trando. Kama ntukuliba kumasi ya libani. Makolo. Azimayi sadu masi ya libani. Ngapela mwango nimegera moni. Mamoni. Kumananda ngwana amondiwa. Akuti moni. Ndituda mai. Asa koma ndo zabu. Andele mama don't zabu no rwamba. Iyi ndikugwirizira kodi. Ubira tumbali nani? Ndio sawa zatu kuna nyoza. Mungu baya kunjaji kutoka kwani Mungu ema munjaji. Ndito mukandi belekera anthu omoni ku muziko. Kutita kumana ndipela kuwandira ziko. Uli miuzipitilira ziko. Ngoba kubadi tikabadi adipapa. Koma kumalima kwa kunokugulisa ndinokona chinthu kuchitani kwambira mali. Ziko. Makondana banja la bwino ziko mokwambira kudali. Yende mama. Inoso musale ndambi. Ziko. Amazapeza nditupa malopa. Ziko mama yapi. Mbanja mali kunokai. Abele bona ndichimba. Andani sala enu. Ndio muchoka Mungu anakujuzi kupeka Mungu. Nkwani bonongwe. Wewe nini mafazi boda kuchamba. Hapa bonongwe. Nkwani. Oh. Chinese so bon. Oh Chinese je. Sini muona budo bwa swali masini masia ni sampiru ndi Chinese. Muona ngati zose zokwana. Ndi Chinese. Angoika ikamalo. Hata afuneyo. Atenge chimene akujifuna. Choice ndi chachi. Choice. Afuna nkwani. Akagula terere. Zose za ndizo. Kaya Chinese. Kaya tenga nkwani ndi. Bonongo apadikize. Sona ife rufuse ni model amayi. Zituzi. Zikuoneka zoti zimabika. Matokana zo kunyumba kapena mapikula pompa no mukugulitsa. Kona pompa no. Wanyenya. Chapi na amayi. Ifedi nanu chitu kwambiri. Ndina amayi ndifambe mbone kosangalala. Ndina mbone kasuzoti Tanzania hapo. Zintuzi. Mazigwisa njiro moyenelera. Ndiana ife kuko tindichi ndini. Kuti mai zatu mpaka na kupapeza mkiru, kupapeza bonongwe, nebu, zonsezo kumixa usiya badi. Zero ruzmeni. Ndi zero. Chifayena tukupapeza ni nkwanoto. Ena tukupapeza ni mpiru opa. Koma inu zonsezo mwasitenga mune bench mode. Ata ni billion. Number one kwambiri. Amayi mwatibasa. Amayi mwatibasa chidwe. Azimayi okonda Malawi ndamene wake. Osafuna kungokhala chonje. Adati ndio balibe. Adati mchele balibe. Adati banti wana. Asisi inueta kunyata kwambiri. Ndipo izizi musasiri. Mupitilize. Kulungama batolimbikira. Mutu ukatupempe utangokhala pe. Uzoona siulina makate. Wakupanga sukupempe utangokhala. Komo zipempe utasenza ukuthama. Ndia kuti makhodo chimene ukuchifuna ukuchidziwa. Ndia Mungu jaba banchida lichokwika pati. Kutonga nusi mukhala chonji. Ambuya nanu jolina. Ambuya akudaliseni. Kuti tsiku lino zakupezeni apana. Akamachoka anthu ena. Ali mai yako anganyaja amene aja akhwima. Sikupima. Amakulimbikira omba. Usanache awira abire musika. Akapikule china chilichonse chikhale panze. Ndi akhwima. Sasa si akunena mai miseche ziko hapa sipo kwa mama ngocheni. Ngocheni. Ndio pitizani za chiki. Kudaliseni. Mai ngaba tukona
ankolo kunyumba kutetecheza nanu malawi wachiwabu ino malawi wokongola malawi wachitukuko tikuona kuti chikomo kwambiri inuso mkhale tsimu lopambana zikomole mwanu wapaderadera msale bwino zikomo kwambiri hapa ndiye sabola tijeze nani ngasi hapa pali mix wamene mulalo so ulipati mulalo so ulipompo sani tete ya achemu ifana kupeza nija masangalala kuti mwatilandira mama suka kuna kuinga sio mwambia sona tena mafatu kufuse fazi tuziziku kuzikuwa tango kupeza mukatamba bazo sezi kuzwa hapo ife mina nzikuzuri mina timozi so tambira nukuku babuliga uyo aligula tomato amekutenga kuntia mundiwo ndoti ndo zimafira chimozi tomato so pano zinazo zonukirisa zigapya ndikusaba ngono ndikumva fungo ndikubwera fungo sono ndi garlic garlic pajama tikani ajoso maikaso mundiwo ndio yuso wasabola lajo sabola uyu lajo wasabola na makonda lajo sabola zona sabola ende uyu ndiye sabola ameti mankonda amalawi kupika ntoliro tomato pamenepo sabola lia ndamene soda yake ndamene uyu ndi soda oho ufuna pika ntelele matenga kutiramo ufuna pika chigwada izo nzaka nyenya sweet benti aziko mukwambira mai inu yambo yakudaliseni anthu ena angokhala makomomu chochita nkumachiona koma dikia kuuzika khomedwe mutu kho tapanga ndichimuthandizike inu apa simapeza thandizo ili ambuye takudaliseni pazoche pazimene muli nazo apazi ambuye ndithu adalise mkono wacho upite pamenepo kuti tsiku lina ndakupezeni ponsepo patatani zikithu amaifeta takunyadani kwambiri ife ndifuna metu kwena ni malawi na amayo salala bwino amayo nene pa bwino oti metu kuonani atungona kuti malawi wa ozidalira kabagi kanu pati pasai soko siso kuti goma hepo kona memba vasoko si somo le memu naipeza bwana fanyaji bomba amanogulisa amagulisa ni ndani anyama mbali iyayi ambayi wandachi amabwera pano mama wa kuzizira amazelunga limusinakone ziko mkwambira kupitilize zimene komaso amazi akupherera zuwa ati kumamodikira ambule alipo iyayi amayinuyo kuli kwanuko kwafuta ndinachitukuko mama ndakunyadi ambuye akudalise tukapase mona ankolo kunyumba ziko mkwambira ziko lopambana ambuye akusamalireni ziko mwamayi zona Azimayi apa ndipeze green beans abala Azimayi fikani amati wamazobwezesa magazi Azimayi tifike tigule mukula izi mukasenda izi musakaniza ndozakwana akabaliso kupita kunyumbako muliko dai kunyumba ndiko tukwidogo ambuye pamozi ndi ana nonse iya tonse zakuno bwino zose zabwino mama ndikondera zona mama ipeso nakunyadi kutoka abawasetango sina green zimenezi kutoka izizi ndi chokudya chabwino kungoti pali mazira apopo kutenga kwika moizi amayi kudya nsima mpaka na gada zona kani yoniona nakunyadi ziko mukavi nanukira nichito ziko basta iwala kulononi kumapikira nthawi yabwino kumaona nthawi banja timaona nthawi yosomala ndi nthawi yakuchito zona linga
mulinga amene mulinga kwati mulinga pachama ndi chani mulinga amayuza ngati za BP amenewo oti chitetezo chikatsika munthu ukafoka zimene zimabwezeretsa oho litubali zambiri zona sopano ndikudabwapo kwambiri ichi ndi awani mankhwala amauka amene wanda azimayi sono maukawo kuti azimayi imapanga bwanji amene wawo azimayi azima kumwa ndiye ukamwa basi mauka wamakangalika amakasukukira mimba momo pake zilonda zamauka zimakhazi mimba zikomo kwambiri koma ndapatichedwapo komano uku ndiona izi ndi chengera ndi chani paja za maungu zinyenyero ndimazicheka kuzika pazuwa ndiye mukatela ni masamba ake oyena amaphatikiza ena afresh omwe amatha kugula zomwe zikutani kukayikamo kukumbukira za makolozo waziona ndandikuona mbe kuti masamba awa ndi denje limene lomwe limakhala munda nthawi zinjalija inu mmatitenga kulumika waliona pano apa izi ni mpaka za mawu kuti nthawi ino kuti nkwanuma biziko kuti watha anthu azigula zimene azikadzala akadzala azithirira zikagula manyowa mkatimo ndeke nako zikagula kumamba ochola kumayi sabana befa ine ndikuona ngati kuti watopa ndatopa ndiyambira mujandikani inu bikira ndimadaba kutele ndikoti wachokapo ndilipo mpambi nakusiyani kale fasi kuyenera hand over to you thank you very much mabi abaso yimzanga yi anafoyi waiwala bamene papa uyu ndi macha sekeseke mayi moti yayi kuchipinda abaziona kuti mphamvu zikomo mama mene nabwino zikomo koma anga apa uyu ni mwana mphepo ana ena amathakuduka zilonda wamkulu amene zimatuka zokupyaipya ndi amene yamatagagwisa ntchito zimatha monjezeraponso ngati yasakubereka amayuza ngati chani mimba ibwere zikomo kwambiri ndikafika apa kazanga itwa naiwala makusire weso yakule ndimasira kuti ayankuleso chabwino ngati ngwankhula ndekha ba ndiye tikafika apa uyu ndi nimo amene mukuonayo mimba kubereka kwa mimba balala mimba khala pakhungu imayuza ngati zikomo kwambiri takunyadirani nanga apa zimene zini nkhaka nkhaka zimagwira ntchito ngati zikomo kwambiri anthu amakazana nanga apa awa ni masamba ankhuku zikomo kwambiri mwaona tikatero apa amene ndi chewe zimakoma apa awa ni masamba anyemba moti china chilichonse kumulima china chilichonse mayi wathu kumalizirasa uku izi ni sawawo anthu akazala mwaona akolole zochuluka izirani munthu ocheza bwino ndi mwaona bihevi yanu limaonekedwa akuti mpesa kukoma kuchokera katikati ngati chakeni tabwa banja anu mayambana koma silimayamba nimetukuonerani china chiyonse mulungu ali tomato wanunso mwaona ambuye ndithandizeni ambuye ndithandizeni makate mabala osachira komasa musanapite patali ankulo muzako amene akukusa mwana wapasa ulemu wawo nthawi yache mazasamba kakulana unamwatidaibo kasira machi kukafa komaso izi zigeni zuzisamala komaso zona ndi mwezo wa business paka Azimayi ambiri timangopanga business kumango samala business nyumba timatani zikomo kwambiri ifetu utachezanani kuno kwambiri oti kumutsi chandikutiko palombe wanyezerera wanyeze mwaona
Mama single. Mama single. Mwaona eti. Kujaona bila kuchali. Kujaona kama festival. Ndio nenda ngazi. Mama single sisemi. Nipenda kunyanya. Mwaona eti. Mwaona eti. Ando huko makosa. Hapa pala usanga. Kwa mbili. Haina leso duniani. Ama hizo kwa mbili. Abuya kusama. Nani usaba? Akwase nizenzo juu. Kuti ni mambo ya ndawina. Time sobo. Haina kunyanya. Ziko mwambili. Mbona ajimwene kunyumba. Wafika. Nani somoni kumene. Ziko mwambili. Mukapita mukati peke moto kumasiro. Wafika ba. Ziko mwambili. Ziko mwambili. Zamba ula. Mezo zamba ula. Oh. Sokono kama mbawa yote mnapanga pale. Oh. Chabu. Ndoa zimene zili bomba. Zimene zosambira. Oh. Chabu na chimwene. Sokono kundiona zina zake sozokhala dizili ndi mapaipi. Makena mene. Oh. Oh, chabwino. Ya ziko mkwabili. Sono chilebe chikuma tukona ngati njachi amapika mosima bwana. Oh. Amapika motogwa. Okulisa. Oho. Sono tukona zina zale zikuzendewela mwambango. Oh, moja ya nkuku. Zokujazo zimakhala mene mubese. Ya. Ai ziko mkwambila chimene. Sabana ndibeje yakune kwatu ndikuchoka. Ma vegetable ame maona kuja kupinza. Masambaza. Machini agenda nini? Atanina ni kuno mkati machini mukuti bwanji. Ndikati machini. Ndiye kuti akazambe uzija. Amatenga otakeni. Akatunge maji. Basi twazipfiria kuchoka. Oh. Mapata mene muli mbeu. Mapata mene muli mbeu. Muli mbeu zijazibisa. Mbeu zijazibisa. Nditu zimene zinditu zimene amavulisia. Oshimange ni mene haini. Sono maona. Ndimona katimina mwanzo boita maji. Nditu mama. Maji ajanga ikamo mwina ichichima choka wako mkubango banga. Iyai. Kwa mama funda ichi. Akafeta mbeu zao. Aziba wezi kutiria pamuno pamuno. Akafunda zimene zozo zote makutizo. Ndiya machosa. Mapata achimwene ifetu kajeza nanu taona zili zidatu za chiwendo waife oti tsiku lina tikakonzeke kale tibwera titengepo chimodzi chokha ya ziwo pokambira chakunyakudana moni kwa makolo zikomo Nditu maiwanga. Ndaona. Ndaona kwa nyege. Osana ona. Kula maja. Ndengu ya nikabati. Kale ngati wadani wanyana. Na ndo tukusenda. Ndena ndo tikasakanise. Nene mtolilo. Kwa mata yo zokulisira wapa. Ya. Ndio ukateo no wango kula maja. Isia. Nika sima. Kuja. Mai kunene. Ngoma kwake. Timakwenda zimene. Hiza malalo. Timakwenda zimene.
namba muli tomato. Tomato ukoti makazilira kuti. Usiwaye kuzimbo. Nyama za kusia hapa. Watu sika unawapa na wapa Njanje. Kuzifasa hizi mwana. Ndanga bwana. Sika nanga. Basi siku hapa mimi zililimu Mungu akudisa malira ziko ife rungo kufunani za zose ambia kusamalire siku ninaso ndizabu yaso zengeza nani ziko mwapi mtu mnatanja ya kunyanya kuna hizi ndio
kuswa kukazinga ukudya omoso kutira ndiwo ndiwo kumakoma mathanzi ose nkumayenda ayi zikoma kwambiri asista kunyadira kadi samalira alamu kwanzi lopambana mama window shopping yavuka ndako china chichose chili kunoko koma ini sofazi zafika hapa naziwe zatu zile hapa kampani mafika huko yaya ndipito Lemera huko Mai walemera limbikirani basi osafoka ama basi ndikuzona bazi ni mphasazi aineke ndiyawa pamene aineke ali awa kodi makachitogula kapena mbasoka noko makaita kuoda ndiye maboma azagwisa pano eya ife ya Malawi chikhalidwe chathu cha ife Malawi iyi ni mphasa imene ndithu timatenga kukada timagonera sono kakhala koti kwacha chonchi kwabwera alendo timatenganso ndithu timatenga alendo akabwera pakhomo timakhalapo chonchi mmene mutionera ndiye chikhalidwe chathu chakuno kumalawi mphasa izi timazigwisa ntchito kwambiri katufuna kuyanika mphale timanikapo katufuna kuyanika ufa timanikapo china chonse timene tikafuna kugwisa ntchito kumbali ya mphasa timagwisa ntchito iyi ni mphasa ndithu kalero makolo athu kulibe teknoloji isanafike munthu amatha kunkulunga mmene munthu kamwika kumanda ndimezi makhalira chinthu ichi chachikulu kwambiri tachokera nacho patali ndipo ndi chikhalidwe chathu cha ife Amalawi timakonda mphasa kwambiri ndiye ngati mukuona zilapa suti ndi maluwa chabe koma anthu amagula zimene zimakagwisa ntchito m'makomo ndiye ife mukatifunsa za mphasa izi mphasa ndi chikhalidwe cha ife Malawi timakonda mphasa Malawi wathu matiresi achafika pambuyo chinthu ichi chatsogola kalekale chimodzimodzi lijelonso timalikonda falichelo ndi mphasa zimene ndi achimodzimodzi sefa ndiye mukatifunsa izi ni mphasa zimene zimagwira ntchito mbali yakugonera akuyanikapo zinthu zambiri alendo akabwera timapatsa kukhalapo nkumacheza nawo fa timakonda kucheza kotambalala kucheza kokhala pasofa timaona ngati timachinyizika koma tikakhala pa mphasa timakhala momasuku kudya pompa sima kutaudya nsima watopa ugolanso pati ndiye ife Amalawi timakonda Malawi wathu ndi chikhalidwe chathu cha ku Malawi timachikonda ndithu ndiye imene tinalili lero panopo kanga tino ndi pamapeto pamene tafikapo tifeyo apati kukwangula kutira kuti mina kapena komabe musatisiye choncho iya chifukwa tikhabe tikutani tikupitiriza ndiye musatisiye tokha tikupempha kuti mukhale nafe ulendo umenewu kuti konse kumene tikuyenda muzikhala mukuyenda nafe komanso mmene tikuyankhuliramo muzitengamo zing'ono zoti muzitha kutani kuzisunga mumtima mwanu chifukwa zinazi nzachikhalidwe ndiye chikhalidwe chathu ichi chimene cha Malawi ife tikuthokoza nonse amene muli pafupi kuonera zimenezi Ambuye akudalitseni kuti tsiku lina tikamadzambanso kuyenda ulendo wina muzakhale nafe limodzi lero takuonetsa misiko ku Njanje tsiku lina tidzapita nanu mina kwa Goliath koma ndi misika yambiri mmene tingathe kuyenda nanu kati kafika kulimbi kati ku Blantyre koma ife tamba wathu wa ku Njanje fa misiko imene kutenga anthu ambiri kwambiri